Buenas tardes amigos, aquí trayéndoles otro video de transmisiones Bringa. Miren, ahora nos trajeron un Audi A3. Este Audi A3 prácticamente vino por un ruido. Cada que lo arrancaba se escuchaba track. O sea, de verdad se escuchaba así, track, y se apagaba. Entonces aquí ahorita pues prácticamente se escuchaba como de adentro, pero el problema es que este coche se escuchaba el ruido desde parking. En parking la transmisión no está funcionando. Entonces hice el recuento y dije, pues si no está funcionando la transmisión porque está en parking prácticamente, ¿por qué suena? Entonces podía haber dos motivos. Aquí esta parte que está aquí, si la pueden ver, este volante que está aquí, se le llama la bimasa. La bimasa cuando está dañada es esta pieza que está aquí. Si tú la mueves, si te bajan la caja y tiene como un ¿cómo se llama? Como juego. No tiene juego. Es porque la bimasa ya no sirve, que es esta pieza de aquí. Entonces ahí vemos que está bien la bimasa. Entonces ahorita vamos a quitar el clutch y de hecho vamos a grabar cómo se va quitando el procedimiento del quitado del clutch. Estoy seguro que el clutch va a salir pues dañado y estoy seguro que esta va a ser la pieza que va a estar dañada, el clutch, porque en sí la caja, si se dan cuenta, lo estoy girando y no tiene ningún sonido, ningún sonido. Y de hecho cuando tú lo arrancas, esta pieza está inmóvil. Lo que están funcionando son los clutch para que no entre ninguna velocidad, se apachurran. Entonces yo siento que ya no tiene pasta y se está patinando y por eso se escucha el sonido. Entonces ahorita lo que vamos a hacer es con esta herramienta vamos a quitar el clutch, ¿vale? Entonces ahorita vamos a ver cómo sale el clutch, ¿vale? Entonces vamos al procedimiento. Bueno amigos, como pueden ver, quitamos el clutch y cada que lo prendías tenía un sonido, ¿no? Entonces miren, aquí voy a demostrar cómo la caja no tiene ningún sonido. Entonces aquí estoy comprobando que el problema de esta transmisión era el clutch. Si se dan cuenta, está todo oxidado y vean cómo se mueve ya. O sea, ya no amarraba. Es como un clutch normal. Cuando ya no tiene pasta el clutch, pues ya ni siquiera, ¿cómo se llama? Ni siquiera te arranca el coche, ¿vale? Si se dan cuenta, pues vean, dio las últimas este clutch. Hasta está todo oxidado. Entonces aquí lo que vamos a tener que hacer es cambiar el clutch. Yo siempre les recomiendo que compren el clutch nuevo para que se quiten de problemas, ¿no? Porque el clutch nuevo te va a venir con todas estas piezas, que es el collarín. El collarín también ya se atora. Te viene con todas estas piezas. Entonces aquí el problema de esta transmisión 0 AM fue el clutch. Anteriormente ya la habíamos escaneado y había salido también bomba hidráulica, pero aquí lo que yo le dije al cliente fue que primero hay que deshacernos del sonido, porque ya cuando la arrancabas hasta se apagaba el coche. Entonces aquí lo primero que vamos a resolver es el problema del sonido. Ahorita vamos a cambiar el clutch, vamos a quitar el sonido, vamos a borrar códigos y vamos a ver cómo reacciona. Si no es necesario también cambiar la bomba hidráulica, ¿vale? Entonces, pues eso es otro video que traigo de aquí de Transmisiones Bringa, para que sepan también
el detalle que te puede hacer un clutch en las mecatrónicas, ¿vale? Pues otro video que les traigo. Se despide de ustedes su amigo Víctor Minga. Nos vemos en próximos videos.